kan mual pho ngai lovang ziak tu sang te Ronald rom bung som chang ku atanga som pathum ika in I suwa chu lalpa ani ti itana mithi zinga ta pathian in akai tho ti ithin lunga irin chuan chandam ini ang thin lunga ring chu thiam chantir anni a ka a tran chu chandam anni boka lekha thu in aring chu tuma an mual pho lovang ati ani Juda ni emo Greek ni emo danglam na aom chuang lo lalpa pakhat chu an za a lalpa ani a ama lam tu apiang te tan chuan engkim anga ani tu po lalpa ming lam apiang chandam anni ang ti ani si a khovel hian enge min pek thei reilo te aral le mai thin laral vek tur mai anni khovel thil dua lalpa nol tu chuan thi nupia lamrama thil thachan re an nei lovang chu soilo cha tuanin hremna na sa tak tuarin anom jok don ani lalpa chu ka nol top big lo tia suala omreng tho hian omzia anei lo chu soilo pathian huat le ten ber jok ani lem chang kan ni emo suala kan lo omreng ani chuan hun tha pathian in min la pek lai hian ama ipan thuayang u khilai changa kan hu anga ka a tan ti zo chia ame khi kan tran dan tur dik tak chu ani athi na a kan lo thi ve to le Krista tho le na a minung kan ni to na chu rin na a nun puin kan nun le kan ka po in apuang chuak ve tur ani ka tran ti ringot ani lo kan tran na chu kan nuna alang ngei tur ani ka tran ka ring ti ringot na hian ring tua min siam lo Krista thi na le tho le na manga mi ring thar thil siam thar kan ni to na rin na a nun chua pui tu kan ni tur ani pon lama tran ang mai chawa lang kan ni chuan kan thin lung hrevek tu ma a thiam lo chang kan ni sa reng jok ader nuna nungte chunga tharau thiang hlim a chen tlat lo wang ani Krista Isua a kan chandam na ring tu chuan sual kalsanin thil tha ati to jok thina wangin an chunga lalpa alom tu in a tharau thiang hlim chuan a chung khat thin ani si a tharau hruaya omte chu pathian fa te kan lo ni a thiam lovin kan om lovang heleya ngei po hian kan mual pho ngai lovang pathian chuan ami te hi ahum halin aveng tlat thin sia han ngai tu a chian chuan sual wang hian leya po kan tuar tho ani sia chatuan hremna a kalpha na na kan laman le phei chuan apoi don lutuk ma se tuna Krista a minung kan lo ni to a pathian hian engma hi afa te tan hian a uilo ado thleng hi kan lo in siam rem hi angai zo kani pathiana rin na nga awang hian kan mual pho ngai lovang eng po tokin lo thleng thin ma se eng kim mai hi kan that na tur zelin lalpan minrel sak thin khovel hi ka chen ve e kan ti po hian mual pho na le tlak ran na te thil nok tam tak kan siama atop na po a cheviau thin ma se Krista a chuan pathian in kan mamo eng kim min peto in kan dam laya har sat na le buaina a te po lom theizel nun thamuan na tak chu kan lo chang thein hun lo la om tura po chatuan chol na a chuan kan lut bokang suala om te hi khowela po kan mual pho ngal to mai thin ani hi pathian ro rel na nia phei chuan kan mual pho le zual khopang amai ro chu Krista a om te chu heleya po kan mual pho ngai si lo chumi pia lama
lalpa tana thin lung taka kan rin man chu hmu in chatua na top le to ngai lo tur nuam zong zong omna lim top lo na rama chuan min hruai don ani ring tu za mai lovin in ti huaila chel takin lalpa lo kalma chu lo om rengang che chuti chuan nun na lal lu khum chu pekin yom nge yang pitera thon ni bung thum chang som pali le som panga ti chuan du tak te u heng thil in nga lai hian pathian ma a thiang hlim le soisel bowa om turin thei top chula ama nen in rem ro u lalpa do theina hi chandam in ni theina hun rem changa ngai ula pathian in finna apek angin kan unau pa du tak pola po in heng thu hi aziak thin ani lalpan malsom chewro se